Tus no los phab mab lwm tub na. Tus no haib, tus no 3 hlis tawm, lub 4 hlis thiab 20 no ces raug thaum lub 12 hlis thiab 25. Ces lub 4 hlis 25 no ces 4 hlis kiag na. Leej txiv mas ntaus nraws, leej txiv, leej txiv ntaus nraws. Leej niam yog noob zoo, leej txiv noob zoo, leej niam noob zoo. Leej twg tias leej twg cov qaib keej, kuv cov ntaus quav tsis tawg no, coj nej cov tuaj laij kuv cov na. Tuaj laij peb dej na, nej cov ntaus kuv tus tawm ces kuv them nej nyiaj, them nyiaj nej os, nej cov ntaus kuv tus tsis tawm ces nej them nyiaj kuv soj cov phooj ywg. Nej cov nej khav nej cov qaib na, coj tuaj laij kuv cov mas. Kuv muaj ob tug tos txais thiab. Cov hais tias kuv cov qaib tsis keej, kuv cov qaib tsis keej thiab tab sis mas coj nej cov tuaj laij mas, nej cov keej ces coj tuaj laij thiab puas tawm. Coj tuaj laij yog hais tias nej cov ntaus kuv cov tawm no mas nej cov thiaj keej os. Ho nej cov tuaj laij, nej cov ntaus kuv tus ces ntaus peb dej 15 yog nej cov laij kuv cov, kuv tus cov, kuv cov tsis tawm no ces txhais tau tias nej cov tsis keej os. Nej keej ces coj nej cov tuaj laij kuv tus kuv cov na, kuv muaj ob tug tos txais na. Leej twg cov keej ces tias nej cov qaib keej na, coj nej cov qaib tuaj laij kuv cov na. Kuv caw nej txhua lub sij hawm na. Coj nej cov tuaj piaj cov haus ces peb teem caij ces tu ib lub hlis ces coj tuaj laij na. Nej laij kuv cov qaib ces kuv tsis kaw li tiag, nej laij pes tsawg los tau si. Nej laij kuv cov qaib xwb ces laij pes tsawg los yeej tsis kaw li. Yim laij ntau yim zoo xwb. Ntaus peb dej 15 na, nej cov ntaus kuv tus tawm ces kuv cov qaib tawm ces kuv tias nej cov keej na, nej cov ntaus kuv tus tsis tawm ces nej ces kab tias seb nej hais cas xwb ntag. Nej yuav paub nej yuav hais cas ntag, seb nej yuav paub nyiag pes tsawg paub ntag. Muaj ob tug tos txais na. Nej cov khav nej cov qaib keej na, coj tuaj na, coj tuaj laij kuv cov na, leej twg laij kuv cov tawm, peb dej 15 laij kuv cov tawm thiab kuv cov tuag hauv xav ve no ces, tuag hauv no ces kuv tias nej cov keej na. Ho nej cov laij peb dej 15 kuv tus tsis tawm ces txhais tau tias nej cov tsis keej na. Kuv muaj ob tug rau nej laij tiag, nej coj tuaj na. Peb laij na, peb dej 15. Caw na, leej twg cov qaib keej coj tuaj na, coj tuaj laij kuv cov na. Kuv tos txais nej txhua lub sij hawm na. Nej cov qaib nej khav keej keej na, coj tuaj laij na. Kuv mas kuv tias kuv mus ncaws Nyab Laj xwb, ncaws Nyab Laj thiab Nplog xwb. Tab sis nej cov Hmoob nej khav na, nej hais lus Thaib laij kuv na, coj nej cov tuaj laij kuv cov na, kuv tos txais txhua lub sij hawm na. Coj tuaj laij peb dej 15 na, caw na, kuv muaj ob tug na. Lub rau xya hli no ces twg tuaj ces tuaj tsib hlis tawm no ces nej tuaj peb piaj na, ces rau xya hli peb ntaus ntag na. Tos txais nej txhua lub sij hawm na. Nej tuaj laij kuv cov qaib na, nej cov keej tuaj laij thiab puas tawm na, tsis tawm ces nej muab nyiaj kuv na. Nej tuaj laij ces tsis kaw li tiag. Peb dej 15, pes tsawg los tuav tiag kuv na. Ntsib nej no na, nej yuav laij ces tsis npaj na, nej cov phooj ywg los laij, los khav nej cov qaib keej na, yuav tuaj laij kuv cov na. Nej cov kuv cov ntaus quav tsis tawg na, coj nej cov tuaj laij na. Kuv tos txais nej na. Tso nej tus foos na, nej tso nej tus foos sau comment rau no, tso nej tus foos tias nej xav ntaus kuv cov na, xav tuaj laij kuv cov na. Tuaj laij kuv cov peb dej 15 na, tso nej cov foos rau no ces kuv hu nej ces nej coj noj qaib tuaj peb piaj na, piaj haum ces no peb teem caij ces tu tag ces nej tuaj laij na. Ntsib nej no cov phooj ywg, xav zoo zoo na, tso nej tus foos peb muaj kev lom zem na. Tab sis nej tuaj nyob no tuaj ntaus ntawm qaib ntawm kuv ces kev foos tag, kev foos tag thiab muaj qhov nej tuaj ntaus qaib no kev nyiaj them no thiab rau qhov tias kuv tuaj nqis dej lauj, kuv tuaj phuam lauj, kuv tuaj, kuv muaj qhov cub thiab lauj no na, muaj qhov cub rau peb, peb tau ntxuav qaib txhua yam kuv tuaj na. Ces 500 na, Ib tug laib them 500 rau nqi tuaj ntaus qaib no. Ces caw nej na, caw nej tuaj na. Them 500 nqi ntaus qaib na, tuaj siv kuv qhov chaw no na. Ces peb ntaus qaib ntaus pes tsawg los ntaus na. Nej tuaj laij kuv cov ces kuv tsis kaw li na, nej tuaj laij na. Ntaus pes tsawg los ntaus na, nej laij 3 dej 15 na, kuv tsis kaw li na, ntaus pes tsawg los tau na. Caw nej na, tso nej tus foos no kuv mam hu nej na.